shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ yaˇ htaiˍ heˆ yuˬ leh, teˇ tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai loˬ. A shaꞈ leh k'ai teˇ nyi, teˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ htawˇ tawˇ yaˇ caˇ heˆ yuˬ lawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai loˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ nyi taˇ shawˍ k'ai tcuh, nawˬ te peuˬ ve hk'e nawˬ te k'ai loˬ. Yeˍsuˆ leh laˇ ve awˬ yanˇ nyi leh awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ heˆ leh tcuh tawˆ la chehˇ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ lawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai loˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ nyi taˇ shawˍ k'ai tcuh, nawˬ te peuˬ ve hk'e nawˬ te k'ai loˬ. Shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ heˆ yuˬ leh, teˇ tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai loˬ. A shaꞈ leh k'ai teˇ nyi, teˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ htawˇ a shaꞈ htaꞈ heˆ yuˬ lawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai loˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ nyi taˇ shawˍ k'ai tcuh, nawˬ te peuˬ ve hk'e nawˬ te k'ai loˬ. Yeˍsuˆ yaˇ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ leh tehꞈ k'ai loˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ heˆ leh tcuh tawˆ la sheˍ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ lawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai loˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ nyi taˇ shawˍ k'ai tcuh, nawˬ te peuˬ ve hk'e nawˬ te k'ai loˬ. Nawˬ te peuˬ ve hk'e nawˬ te k'ai loˬ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve, mvuhˇ peuˬ shehˍ k'awꞈ kuiˬ mvuhˇ shawˉ naˍ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ g'a zuhꞈ kuiˬ hk'aw, mvuhˇ peuˬ shehˍ yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui g'awˇ nyi leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ yanˇ nawˬ bon chiˇ aꞈ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ dawˇ hk'a hk'a peu-eˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yanˇ hk'aw, nawˬ Awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui awˬ nyi leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, htaꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve, oˇ hpeuꞈ shehˍ hk'aw hkuiˉ mvuh shawˍ naˍ, k'ai kuiˬ laˇ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ g'a zuhꞈ kuiˬ hk'aw, oˇ hpeuꞈ shehˍ yuˬ leh bon naˍ laˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui awˬ nyi leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ ve hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Yawˇ ngaˬ ve awˬ yanˇ nawˬ piˇ-oˆ chi aꞈ ve, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yanˇ hk'aw, nawˬ bon daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Nawˬ ve bon shinˉ ngaˬ hui awˬ nyi leh chiˇ mvuh, nawˬ ve awˬ to, ngaˬ ve nyi ma co ha, nawˬ bon hpehꞈ piˇ, nawˬ bon ceh hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Hkui bon lawˉ k'oˍ pui mvuh htaꞈ maˇ te k'ai shiˍ htaˇ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon ho lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Laˬ taˍ ve hkehˇ chaw laiˉ g'aˇ cawˬ le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve meuˇ hk'aw g'aˇ ca ga la ve le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ pa taw, chaw kaˬ lo bon ca lawˬ la ve laiˉ g'aˇ cawˬ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Maˇ tuˬ tcuh laˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ-a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ sheˍ leh iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o, taˇ leuˇ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ neˇ la geh lo awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve cawˬ law k'o kaꞈ, Caˇ laˇ e maˆ chehˇ ve maˇ heˆ leh taˇ dawˇ le. Yehˬ k'a bon lawˬ gaˇ ve ca cawˬ law k'o kaꞈ, Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ leuˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ ti hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ gu tuˬ ve htaꞈ k'oˆ leh ka tiꞈ hpu taˇ te ve cawˬ le. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma beuˆ laˇ ve hk'aˇ suh taˇ laˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ laˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ daꞈ ve teˇ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve le awˬ viˉ nyi. Hk'e law k'o chi hk'e ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ shoˍ shaꞈ ve maꞈ g'aˇ tiꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le oˇ ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Peuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve awˬ pon kaꞈ le dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ. Peuˬ law k'o hk'e leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mawˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ ceh hk'awꞈ, yawˇ hui kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ suhˉ k'awꞈ leuˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ pawˆ le mehˇ hkaˆ daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa oˬ ve pa taw mehˇ hkaˆ daꞈ tuˬ ve shawˉ 11 ha pa k'o hk'e leh awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mawˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw G'uiˬsha keu laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui tuˬ huˉ leh teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ chehˇ caˇ daꞈ laˇ sheˍ le maˇ mawˬ jaw mawˬ daꞈ jaw ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ. Chi teˇ hkui Sunday school yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ k'a ve k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui chaw moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon k'o hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 246 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpu, awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ ceuˬ le le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Kehˉ laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ Hkriꞈ htaꞈ na uˉ te, yawˇ hk'aw yeˬ chehˇ chehˇ leh, yawˇ hk'aw htaꞈ na sheˍ. Yawˇ yaˇ geh awˬ chawˇ te g'a nuˇ pa htaꞈ gaˬ, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo yawˇ bon htaꞈ tiꞈ jaˇ. Kehˉ laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ maˇ kuiˬ lawˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ geh awˬ chawˇ caˇ te meh. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi k'o, yawˇ te hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Kehˉ laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ maˇ k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ taˍ ve a leh htaꞈ dawˇ ha htaˇ, yawˇ bon hk'aˇ suh k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh, yawˇ hk'aw htaꞈ yonˍ loˬ. Kehˉ laˇ tuˬ awˬ yanˇ yuˬ nawˬ nyi ma k'awꞈ piˇ. Hk'aˬ hk'e ve hk'a dawˇ ve yawˇ htaꞈ cawˬ daꞈ piˇ. A meh ve piˇ laˇ tuˬ awˬ ha hpu shehˍ leh, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kanˉ te tuˬ yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a veuˬ. Coˇ coˇ taˍ taˍ yaꞈ hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ piˍ maˇ pa leh ha k'aˉ leh gaˬ la puiˉ jaˇ ve, mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ca chiˇ mvuh ca g'aw neh maˇ peuˬ htaˇ hk'a geh cawˬ chehˇ ve yoˬ Pa-oˬ. Teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ, teˇ kaˬ le teˇ nyi le G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ la gaˬ laˇ ve htaꞈ pa naˍ ve gawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ tcuh laˇ leh, yaꞈ shawˉ naˍ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ. Yaꞈ shawˉ naˍ htaˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ jiˇ loꞈ la leh, chehˇ maˇ g'a ve nyi ma ka kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa-oˬ, bawˬ ve hawˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ zuhꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, laꞈ gaˇ jaˇ leh nawˬ mehˆ hk'aw shiˍ awˬ lo maˇ jiˆ loꞈ la g'a ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa-oˬ, zuhꞈ hpui awˬ hk'aw lo chehˇ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ leh, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haˆ haˆ k'awꞈ na-e tcuh piˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo haˆ haˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bawˬ ve hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ geh lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ jiˆ loꞈ la k'o chehˇ maˇ g'a ve, nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a kaˇ k'o chehˇ maˇ g'a ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve Awˬ ha hpu beuˆ piˇ nawˬ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shuˍ shaꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Saˍhaˍraˆ leh Eˍlaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ bon hk'a lawˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha hpu yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo beuˆ piˇ nawˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, haˆ haˆ jehˇ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, ha k'aˉ leh gaˬ piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, g'a g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ chi teˇ hkui nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ taˍ peuˬ. A ciˉ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve kaꞈ maˇ kaˇ, teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh kaꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ Awˬ ha hpu caˇ leh chehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ-oˆ. Yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a ga piˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ to uiˍ la ve hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ tawˇ uiˍ taˆ mvuh taˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui geh lo nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ beuˆ piˇ nawˬ piˇ leh yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh hk'a dehꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, kaˇ leh kaˇ baˬ diˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, lawˬ maˇ biˇ hkawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ geh lo cawˬ biˇ shiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ k'awꞈ na sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. A Teˇ hkui hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ oˇ le shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ to nawˬ htaꞈ piˇ ve, nawˬ awˬ bon hk'a peu-eˬ ngaˬ kehˬ piˇ. Nawˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, a yuˬ bon naˆ leh yehˬ a sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ g'awˬ shehˍ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ kanˉ te kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ naˆ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˍ taˍ ve yoˬ. Pa-oˬ, taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ leh, hpu taˇ ceh maˇ heˆ teˇ chi pun teˇ pun g'a taˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Pa-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ leh, k'ai kuiˬ la kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ nawˬ caˉ leh g'awˬ shehˍ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, loˍ chehˇ awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo caˉ leh hk'a biˇ k'awꞈ na laˇ tuˬ pon leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meunˍ hponˇ piˇ g'a tuˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh taˇ laˇ ve yoˬ, Pa-oˬ. Aˍmenˍ. Chaw mvuh lonˉ k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve 241, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 241. Bon shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ jaˇ, miˬguiˬ kaꞈ htaˇ ngaˬ tehꞈ taˇ sha. Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a ve caꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ tuˬ cawˬ maˇ htaˇ, ngaˬ bawˆ lawˬ leh k'awꞈ dawˇ sha laˇ. Neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ luˬ tuˬ te htawˇ, ngaˬ bon lawˬ leh ngaˬ ponˬ ve yoˬ. Bon shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ jaˇ, bon shehˍ hpaˇ geh ngaˬ lawˬ yuˬ sha. Yawˇ hteˇ cawˬ leh ka tiꞈ yeˬ hk'e, yawˇ geh laˇ paˍ htaꞈ bon piˇ ve, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ jaˇ, ngaˬ tawˇ htaꞈ na, ngaˬ bon htaꞈ cuˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ. Bon shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hk'a lo ve yawˇ geh lawˬ sha. Bon shiˍ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ jaˇ, awˬ yanˇ chi htawˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Mvuhˇ naw yehˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, bon lawˬ ve htawˇ ngaˬ shawˍ taˇ sha. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hpaˇ daꞈ k'o, co co laˇ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ ceh, bon lawˬ yaˇ htaꞈ ngaˬ maˇ baˬ tehꞈ. Saˍ laꞈ lonˉ ve yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ g'aw leh na tuˬ ve, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10, kaˇ naˉ ehˉ 25. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10, kaˇ naˉ ehˉ 25. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve pa taw, leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ ngaˬ hui g'a gu heh taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ dawˆ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, bon yehˬ hk'aw loꞈ la-oˬ ve pa taw leh mui hk'awˇ mui paˍ, maˇ heˆ kaꞈ mui hk'awˇ mui paˍ k'o gu-a laˇ-oˬ ve pa taw leh le, awˬ hk'aˇ gu-a laˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ hui maˇ hkawˇ k'o a sheˍ sheˍ le รายการ awˬ hk'aˇ gu-a laˇ-oˬ ve pa taw leh, maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh oˇ ve hk'aˇ suh g'a k'oˆ leh g'a g'aꞈ k'ai ve le. K'a mui liꞈ chi ngaˬ maˇ k'a gaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu mui hk'awˇ mui paˍ k'a mui liꞈ chi ve teˇ maˬ k'a k'oˆ laˇ ve pa taw leh tu la leh chi g'a k'a ve k'oˆ leh, chi hk'e ca dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ haꞈ ve maˇ baˬ taˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve htaꞈ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ ha lehˬ ve le. Bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ ha lehˬ ve ngaˬ maˇ baˬ taˍ k'oˆ leh sheh, bon shiˉ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi hk'e k'a k'ai ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ maˇ oˬ ve, ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, bon lawˬ maw laˇ k'o, po htoˇ chehˇ maˇ puiˉ mehˍ le, mui maˇ puiˉ mehˍ, mui tuˬ k'ehˉ ve chaw te oˇ te, mehˆ shiˍ kaꞈ chaw nyi oˇ nyi le teˇ hkui hk'aˬ hk'e te mehˆ tu tawˆ e cawˇ naˍ maˇ tu tawˆ e cawˇ ne naˍ hk'e oˇ laˬ ve. K'a muiˬ hkawˇ k'a ve k'o hk'e leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui mui a k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ a gaˬ laˇ-oˬ teˇ shaˍ g'uˇ mui kaꞈ lo, shaˍ g'uˇ gawˬ lo le, yaꞈ nyi mehˆ teˇ hkui tiˉ kaꞈ hk'e oˇ laˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi dawˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve laˇ. Dawˇ cawˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ yanˇ bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ maw laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ haˍ tuˬ ve le, k'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui mehˆ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˆ shu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'oˆ k'o, oˉ k'oˍ nyiˇ shiˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ ha tehꞈ nyiˇ k'a cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ laˇ. K'a muiˬ hkawˇ k'a htaˇ k'o bon lawˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ leh, bon lawˬ maw laˇ k'o hk'e leh po htoˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, nyi ma maˇ sha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ k'awꞈ yaw chehˇ ve meh ngaˬ hui meh. Oˉ k'oˍ nyiˇ shiˍ cawˬ ve leh ha tehꞈ nyiˇ maˬ cawˬ, ha tehꞈ nyiˇ k'a la cawˬ ve laˇ. Yonˍ maˇ g'a ve laˇ. Daꞈ jaˇ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ leh hk'e leh awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ maw piˇ k'o k'awꞈ hpehꞈ haˍ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ gaˇ ve le, dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui meh yonˍ laˇ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ k'a chehˇ ve chi meh yonˍ laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ shiˍ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi la gaˇ ve. awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh awˬ ciˇ yuˬ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, dawˇ teuˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ le, ka naˇ maˇ sa ka oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ ve chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ taw laiˉ ti kaꞈ cawˬ le, g'a kaˇ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ juˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh hpawnˬ daꞈ ve, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a law le. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh hpawnˬ daꞈ la ve k'oˆ ve chaꞈ, taˇ bawˬ, taˇ jaw k'ai k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpawnˬ daꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw, taˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, taˇ jaw k'ai k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca dawˇ nyi la gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha meh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaꞈ, hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˉ hpehꞈ heˆ laˇ. A maˇ hpehꞈ heˆ le, ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 11 te 14 hk'a gaˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 11 te 14 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Nawˬ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ laˇ leh ngaˬ haꞈ tuˉ taˇ ve, ngaˬ meh yawˬ ehˉ awˬ chu maˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ meh nuˇ chu maˇ cawˬ ve laˇ le, to nuˇ to shaˆ ve awˬ chu maˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ meh tuˉ taˇ tuˬ ve chi ngaˬ geh maˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ geh pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ tuˉ taˇ la chehˇ ve, nawˬ te laˇ chehˇ ve chi hk'e leh ngaˬ tawꞈ naˍ jaˇ le. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, ngaˬ tuˉ taˇ la ve chi ngaˬ bvuhˆ tawˆ jaˇ le. Ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ k'oˆ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 11 14 hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi le. Chi hk'e k'oˆ a ve k'o, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui bon lawˬ la ve te laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ pon chaꞈ naˍ jaˇ, ngaˬ awˬ pon tawꞈ naˍ jaˇ, ngaˬ awˬ pon bvuhˆ tawˆ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve yaw piˇ chehˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te leh le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ law a ve hk'e le yawˇ maˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui co-e kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ la chehˇ ve chi htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha tawꞈ naˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha bvuhˆ tawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ te laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ k'o hk'awꞈ e k'ai paˇ le. Hk'e te k'ai k'o tawˇ yaw haˍ ve yaˇ chi hk'e ve le. Chaw hkawˇ maˇ na ve, a lawˬ chi hk'e le ve yaˇ teˇ nyi g'a shehˆ g'a cawˬ laˇ k'o, miˬguiˬ chaw k'oˆ leh teˇ hk'e teˇ kaꞈ suh hehˉ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ, ngaˬ hui maˇ ve awˬ hawehˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'e maˇ te laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ k'awꞈ k'o, ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ haˍ jaˇ ve le. Teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve tawˆ la ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'ai tuˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawꞈ naˍ jaˇ, ngaˬ hui htaꞈ teuꞈ jaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca cawˬ la puiˉ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ te tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na g'a leh te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ yehˉ hk'e le yoˬ le, tawˇ hkawˇ chi hk'e k'awꞈ ca te na laˇ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yehˬ. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ te laˇ k'o, mvuhˇ naˆ fiˉ naˆ hoꞈ te leh, mvuhˇ tiˉ poˍ baw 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 ba te leh, mvuhˇ caw caw cehˇ cehˇ taw caw htehˆ leh, suhˆ cehˬ teˇ g'uiˬ htehˆ baˬ laˇ ve le. Yehˬ teˇ g'uiˬ htehˆ toꞈ laˇ ve, chaw teˇ g'uiˬ htehˆ pehˍ laˇ ve, oˇ hk'e le ve g'a mawˬ ve. Heh puiˉ hk'aw k'ai k'o le, ca te yaꞈ ca te hpiˉ k'o hk'e leh, lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo k'o neˇ cheꞈ ve naˉ naˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a mawˬ ve. Chi hk'e le te laˇ ve hk'e k'o, chehˇ chehˇ leh chehˇ maˇ cawˇ ve, mvuhˇ yeˬ teꞈ mvuhˇ cha k'aw jaˇ law k'o hk'e leh, naˍ la ve, chehˇ haˍ la ve awˬ to, chi hk'e le ve g'a mawˬ ve teˇ taˇ chaw yaˇ chi hk'e dawˇ leh, awˬ hawˉ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to kanˇ paˆ maˇ cawˬ law yaˇ. Ngaˬ hui kehˉ uiˍ ve, ngaˬ hui kehˉ te g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve cawˬ ceuˬ cawˬ ve law yaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha haꞈ g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi laiˉ ceuˬ tawˆ la ve chi chaw laˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˆ cehˬ oˉ k'oˍ pui k'ai, haˉ pui shaˍ oˉ k'oˍ pui k'ai, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shaˉ hoꞈ te te leh oˉ k'oˍ pui k'ai ve, yawˇ haꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, yawˇ haꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, yawˇ haꞈ ga laˇ tuˬ ve haꞈ g'aꞈ ca k'ai leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ tawˆ la ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ maˇ shiˍ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ chi ve maˇ na g'a ve chaw law k'o hk'e leh, hk'aˬ ve nyi leh maˇ mawˬ jaw ve, hk'aˬ ve nyi leh kanˇ paˆ cawˬ ve law k'o, oˇ ve oˉ k'oˍ pui k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve law vaˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ hkawˇ na leh, yawˇ hawˇ chehˇ leh, yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ hui nyi mawˬ la leh, Hkriꞈ yaˇ na g'a la leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi chaw tawˆ la ve leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ te laˇ-oˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a te ve. Haꞈ shaˉ tuˬ maˇ loˍ, ponˬ laˇ ga laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca-o k'oˆ ma ngaˬ hui chi le. Maˇ naˬ puiˉ-oˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca-o. Maˇ suh puiˉ-oˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca-o. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ca oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw la ve chi pa taw leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ huiˉ ma aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, chi pa taw leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a sha sha hk'aˬ hk'e ngaˬ hui pehˬ awˬ hk'e le, ngaˬ hui te guiˇ leh awˬ hk'e leh, chi hk'e te chehˇ ve cawˬ hehˉ laˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te ve chi hpehꞈ hehˉ laˇ maˇ hpehꞈ. Taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a tawˆ la ve k'o, le ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a tawˆ la ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve awˬ ceˬ hk'e le ceh ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la mehˆ ve chi G'uiˬsha ca nyiˉ la ve k'o, a laˇ, ngaˬ hui bon lawˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, te piˇ sheˍ, te piˇ sheˍ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha ca nyiˉ la k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chehˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve ngaˬ hui chaw lawˬ la ve k'o, le G'uiˬsha taˍ uiˍ la ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ lawˬ ve te piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Le te laˆ k'oˆ ve htaˇ cawˇ ve, ga laˆ k'oˆ htaˇ cawˇ ve, ga piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ga laˆ k'oˆ ve htaˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o chi G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ la ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui hk'aw tawˆ la cawˇ ve chi pa taw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ma kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ law k'o ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui la ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yan ve awˬ ceuˬ cawˬ cawˬ le. Ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ to chi taˍ uiˍ yawˆ yan ve ceuˬ cawˬ cawˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi a nyi teˇ htaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ shawˉ maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ kaꞈ hk'e leh, chi hk'e le ve a ciˉ k'oˆ daꞈ laˇ mawˬ le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ma, laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Suhˉ ve k'oˆ kaꞈ nyiˇ ehˍ tiˉ maˇ cawˬ, shiˉ ehˍ kaꞈ cawˬ, nawˇ ehˍ kaꞈ cawˬ k'oˆ hk'e le. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui k'oˆ kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh huˉ a leh tu a leh liꞈ hkawˇ k'a leh, chiˇ pawˆ chiˇ cuˬ maˇ te a k'o bon lawˬ ve hk'e le maˇ k'ai k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e te law k'o a lo g'uˇ suhˍ tehꞈ k'ai k'oˆ ve hk'a yehˬ gawehˬ meuˇ a leh tu a teˇ g'aˇ tu a teˇ g'aˇ meuˇ a leh bon lawˬ oˇ hk'e ceh te k'oˆ ve. K'a muiˬ le maˇ k'awꞈ k'a k'o, a lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui k'oˆ k'a muiˬ le kaꞈ maˇ k'a, bon lawˬ hk'e le kaꞈ maˇ k'ai a paˆ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e k'a muiˬ le maˇ k'a shu liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh teˇ pawˆ teˇ bon maˍ leh hpu taˇ shaw leh hpehˇ ve chi hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o leh meuˇ k'o ngaˬ hui ca mawˬ chehˇ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te chehˇ ve, ngaˬ mawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ ca mawˬ tuˬ yoˬ le. Ca k'ai kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, bon lawˬ ve kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw leh, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ maˬ le k'oˆ ve cawˇ ve, nawˬ ve cawˇ leh, shu ve cawˇ laˇ. Nawˬ ve cawˇ leh shu ve cawˇ laˇ. Hk'aˬ ve cawˇ le. A lo shu bon lawˬ ve awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve le ngaˬ hui k'o hk'e leh awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ liˇ teˇ liˇ maˇ shuˍ, ngaˬ hui a ma maˇ shuˍ ve pa taw leh le, huˉ a leh liꞈ hkawˇ k'a hkehˍ hpeˆ te ve, ciˉ liꞈ pawˆ le le, bon k'awꞈ lawˬ laˇ ve k'oˆ kaꞈ peu teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca na tawˇ maˬ, e liꞈ oˬ liꞈ, e liꞈ hehˉ liꞈ ehˉ liꞈ hoꞈ liꞈ k'oˆ leh zuhˆ hoꞈ e le. Hpu suh paˍ k'o hpu suh, hawˬ paˍ k'o hawˬ, g'uiˬ paˍ k'o g'uiˬ hk'e k'ai. Oˇ hk'e le ve kaꞈ cawˬ ve le. Oˇ ve ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve, hk'e k'o oˇ ve awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve, hk'e ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ moˍ maˇ heˆ. Hk'e ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui pui, oˇ ve te a cawˇ leh, ngaˬ hui te ve cawˇ ve leh, ngaˬ hui te ve a cawˇ leh, oˇ ve te ve cawˇ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui na maˇ g'a ve pa taw te liˇ te hk'aˇ peu daꞈ ve chi htaꞈ te leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui na yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ maˬ k'oˆ g'a shaˍ. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ maˇ awˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi baˬ laˇ yaꞈ teˇ k'o chi beuꞈ la awˬ naˆ geh gaˬ la oˬ le. Mawꞈ hpiˍ te caˇ ve, hteˇ k'awꞈ k'oˆ leh na shaˍ hkawˇ k'oˆ la k'o mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve k'oˆ ve le. Nuˇ shaˍ caˇ leh, vaꞈ shaˍ caˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ laˇ le k'oˆ la k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi baˬ laˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ laˇ le k'o, shaˍ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ hpui muiˉ caˍ keu a k'o cawˇ jaˇ law ceˇ, hpui muiˉ caˍ chu buiˇ e ve le le. Oˇ teˇ hk'aˇ, oˇ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ ve law k'oˆ leh oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ ve k'o, yaꞈ piˇ oˇ ve a. Chaw naˇ nyi, mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ g'aˆ shaw-e kaꞈ hk'a dehꞈ keu, kiˇ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu le. Oˇ ve aˉ vaˬ g'aˆ shaw kaꞈ, meuˇ hkuiˉ g'aˆ shaw kaꞈ naˉ, hpaˍ chi faˉ laˬ kaꞈ hk'a dehꞈ keu le. Kaˇ laˇ g'aˆ shaw kaꞈ hk'a dehꞈ keu, zuhˇ hawˉ ma kaꞈ hk'a dehꞈ keu, oˇ ve hk'aˬ le, chi bawˬ aˉ hpeꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ keu, hk'a dehꞈ te leh, aˉ hpeꞈ lehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hkawꞈ leh hk'a dehꞈ keu leh caˇ ve, awˬ shaˍ geh hk'a dehꞈ hkawꞈ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ hpeꞈ laˇ maˇ heˆ k'o mawꞈ hk'ehˇ maˇ keu laˇ k'o mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve laˇ ve. Mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve, mawꞈ hk'ehˇ te lehꞈ ve, mawꞈ hpeꞈ te caˇ ve, mawꞈ hpeꞈ te lehꞈ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve mawꞈ hpeꞈ k'o, oˇ nawˬ hk'e awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma te chehˇ ve awˬ yaꞈ piˇ oˇ ve te teˇ te leh caˇ law k'o nawˬ mawꞈ hpeꞈ te caˇ ve, mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve maˇ k'oˆ, mawꞈ hk'ehˇ keu htaˇ, mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve, mawꞈ hpeꞈ te caˇ ve k'oˆ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, hkawꞈ ve oˇ ve awˬ chiˇ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawꞈ ve oˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, chi ve teˇ ceuˬ keu laˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ, taˇ keu, chi ve teˇ ceuˬ keu laˇ k'o caˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve cawˬ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi maˇ keu laˇ k'o maˇ mehˍ k'oˆ ve, chi teˇ maˇ keu laˇ k'o awˬ chiˇ te caˇ hk'e le maˇ k'ai k'oˆ ve, hk'e k'o meh, oˇ ve teˇ g'aˇ k'o caˇ maˇ gaˬ k'oˆ leh maˇ keu ve meh awˬ chiˇ te caˇ ve a heˆ yoˬ laˇ. Oˇ ve teˇ g'aˇ k'o hk'e leh keu a leh awˬ hk'e leh awˬ chiˇ mehˍ ve k'oˆ ve chi yoˬ laˇ, awˬ chiˇ te ve laˇ. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ lo k'o hk'e leh, nawˬ hpuiˇ meuˇ caˍ caˇ caˇ ve k'oˆ lo, teˇ g'aˇ k'o hk'e leh awˬ fuiˉ naˬ ve a pa taw aˉ hpeꞈ keu a k'o, a lo aˉ hpeꞈ kaꞈ hk'e ceh ceh hpehˇ awˬ chiˇ te kaꞈ maˇ heˆ hk'e chaw caˇ kaꞈ maˇ gaˬ k'oˆ ve k'o ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a lehꞈ kaꞈ maˇ mehˍ awˬ chiˇ te k'oˆ kaꞈ po hto iˉ kaˆ keu leh caˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve k'o ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a lo naˍ paw hpawehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ keu law k'o ma, maˇ loˉ di kaꞈ maˇ keu law k'o ma, awˬ chiˇ te caˇ kaꞈ maˇ heˆ hk'e yoˬ k'oˆ ve. Chi a pa taw leh, aˉ hpeꞈ keu hehˇ ve, aˉ lehꞈ keu hehˇ ve, aˉ hpeꞈ maˇ keu ve, aˉ lehꞈ maˇ keu ve le, naˍ paw hpawehˇ maˇ keu ve, chi ve meh teˇ ceuˬ maˇ keu a k'o awˬ chiˇ te ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ ceuˬ maˇ hkawꞈ a k'o awˬ chiˇ te ve maˇ heˆ laˇ. Yoˬ vaˬ oˇ ve, nawˬ awˬ pon awˬ fuiˉ naˬ ve law k'o, aˉ hpeꞈ maˇ caˇ hehˇ gaˇ k'o, aˉ hpeꞈ maˇ keu a laˇ ve nawˬ awˬ pon awˬ chiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ fuiˉ naˬ paˍ law k'o, aˉ hpeꞈ keu a laˇ ve awˬ chiˇ laˇ hpehꞈ caˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Aˉ lehꞈ caˇ hehˇ paˍ law k'o, aˉ lehꞈ maˇ keu a laˇ k'o awˬ chiˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi awˬ caˇ maˇ mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o aˉ lehꞈ keu piˇ k'o chi mehˍ jaˇ, aˉ lehꞈ kaꞈ hk'a g'aˇ k'ai law k'oˆ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, naˍ paw hpawehˇ maˇ keu k'oˆ ve le. Naˍ paw hpawehˇ keu maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o naˍ paw hpawehˇ keu a k'o awˬ chiˇ maˇ hpehꞈ laˇ. Awˬ chiˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ mawˬ jaw le chi beuꞈ suhˍ hehˇ yaˇ nehꞈ yaˇ nehꞈ ehˉ htaˇ, hk'aˆ hk'aw chehˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma, ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'aˆ awˬ le. Naˍ paw hpawehˇ maˇ caˇ. Naˍ paw awˬ chiˇ te kuiˬ leh naˍ paw hpawehˇ keu a laˇ law k'o lehˬ maˇ caˇ ve yoˬ yoˬ. Hk'e te leh teˇ pawˆ htaˇ hk'e gaˬ leh, yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ tcuh awˬ miˇ ma chi chi maˇ ca hk'awˇ hkawꞈ a piˇ law k'oˆ ve le. Hk'e te leh, awˬ caˇ htaˇ gaˬ leh, awˬ chiˇ te, awˬ chiˇ keu caˇ ve chi oˇ keu teh pehˇ leh, oˇ teˇ shawˉ gaˬ leh yawˇ kaꞈ awˬ caˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ chiˇ caˇ ve awˬ hk'aw, oˇ iˉ g'uiˬ chi meh dawˬ mehˍ jaˇ k'oˆ k'oˆ g'a dawˬ gaˇ ve hk'ehꞈ hk'ehꞈ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ shiˍ la htaˇ gaˬ ve awˬ htoꞈ ma te nawˬ yaꞈ shawˉ awˬ chiˇ dawˬ mehˍ le k'o, naˍ paw hpawehˇ keu leh yoˬ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ naˍ paw hpawehˇ caˇ k'ai ve yoˬ. Le, k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ naˍ paw hpawehˇ caˇ k'ai ve yoˬ. Naˍ paw hpawehˇ keu a laˇ k'o mehˍ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, a yeˇ uiˍ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ k'oˆ ve hkawꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Hkawꞈ ve chi nawˬ hk'aˬ hk'e mehˍ k'o chi hk'e hkawꞈ ve k'o, a yeˇ uiˍ ve awˬ oˇ nawˬ keu caˇ ve oˇ ve nawˬ caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw te liˇ te hk'aˇ maˇ caˉ daꞈ. G'a tuˬ ve, g'a mui ve, k'a muiˬ liꞈ g'a k'a ve, liꞈ hkawehˉ g'a k'a ve, hkehˍ hpeˇ g'a te maˇ caˉ daꞈ. A yeˇ uiˍ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, oˇ teˇ maˬ k'oˆ a yeˇ uiˍ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, liꞈ hkawˇ maˇ k'a laˇ k'o hk'e leh, bon lawˬ ve htaꞈ maˇ shuˍ, bon lawˬ ve hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ pon hk'e liꞈ hkawˇ k'a k'o bon lawˬ ve hk'e k'ai ve pa taw, yawˇ awˬ pon aˉ hpeꞈ hkawꞈ a k'o mehˍ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o, hkehˍ hpeˇ g'a te laˇ k'o maˇ nyi sha hk'e bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'ai maˇ shawˍ maˇ caˆ le, G'uiˬsha kaꞈ maˇ taˍ uiˍ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hk'e leh oˇ teˇ g'aˇ awˬ pon law k'o, aˉ lehꞈ g'a hehˇ ve, aˉ lehꞈ maˇ hehˇ k'o hk'e leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ hk'e maˇ k'ai pa taw hkehˍ hpeˇ te ve k'o, chi ve le. Hk'e k'o leh yawˇ hkehˍ hpeˇ te laˇ leh, oˇ hpaˇ bon lawˬ ve maˇ heˆ law hkehˍ hpeˇ te ve law taˇ k'oˆ. Oˇ hpaˇ bon lawˬ ve hkehˍ hpeˇ maˇ te pa taw, oˇ hpaˇ bon lawˬ ve maˇ heˆ law hkehˍ hpeˇ maˇ te law taˇ k'oˆ. Oˇ ve chi hkawꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve htaꞈ a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ hk'aw te chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve a poˍ hk'a teˇ g'uiˬ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ awˬ mawꞈ hk'ehˇ te ve mehˍ tuˬ ve, oˇ g'aw caˇ caˇ ve hpuiˇ meuˇ caˍ caˇ ve mehˍ tuˬ ve, nawˬ awˬ pon aˉ hpeꞈ hehˇ ve heuˆ gaˇ laˇ, ngaˬ awˬ pon aˉ lehꞈ hehˇ ve heuˆ gaˇ laˇ, te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chi a pa taw leh awˬ te chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve k'o maˇ ve. Chi a pa taw leh, oˇ ve teˇ moˍ oˇ hk'e te law k'o maˇ cawˇ, chi ve teˇ moˍ chi hk'e te maˇ cawˇ k'oˆ tuˬ ve chi hk'e leh ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ le. Aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ hkawꞈ, aˉ lehꞈ maˇ keu keu, pehˆ chuˇ te caˇ ve shu awˬ pon k'o, chi mehˍ jaˇ k'oˆ leh caˇ ve cawˬ e maˇ heˆ. Ngaˬ hk'e le k'o lawˬ laˇ kaꞈ ca caˇ maˇ gaˬ leh aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ pon awˬ chiˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o shu awˬ hk'aw leh aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ ve awˬ chiˇ hpehꞈ k'o shu hpehꞈ ve. A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi shu awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha haꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw le, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ ca te la, ca k'oˆ la, ca yaw la ve, ca te la ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ caˉ daꞈ, yaꞈ piˇ nawˬ hkehˍ hpiˇ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ piˇ liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh nawˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a law k'o hk'e leh, oˇ ve yoˬ a yeˇ uiˍ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Te liˇ te hk'aˇ haꞈ caˉ daꞈ leh, te liˇ te hk'aˇ haꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh k'oˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ moˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˆ la ve hk'aˇ suh g'a k'awꞈ laˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˆ la ve hk'aˇ suh g'a laˬ ve, ngaˬ hui Baptist k'oˆ law k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ law k'o hk'e leh, hkehˍ hpiˇ te leh zuhˆ ciˉ liꞈ pawˆ liꞈ maˇ te, ngaˬ hui awˬ gawˬ e meuˇ leh k'a meuˬ liꞈ to k'a le, hkawˇ yeˬ te a. Oˇ hk'e ceh ngaˬ hui oˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e le te ve, ngaˬ hui Hkriꞈ liꞈ hkawˇ ca k'a la leh chi beuꞈ chi beuꞈ ehˍ, chi bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ liꞈ hkawˇ ehˉ sheh k'ai ve chi ca te la chehˇ ve, chi beuꞈ chi beuꞈ ehˍ ca cawˬ la ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chi hk'e le ve maˇ cawˬ. Chi hk'e te laˇ k'o bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh chi liꞈ hkawˇ ehˉ sheh k'ai laˇ ve chi awˬ hk'e leh, bon lawˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi bon liꞈ hkawˇ ehˉ k'awꞈ k'a peuˬ a k'o teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh, ngaˬ hui meuˇ hk'oˆ meuˇ paˍ chi, chi teˇ hkui taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve a taˍ te k'ai yoˬ k'o maˇ heˆ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o liꞈ hkawˇ ehˉ k'a chiˇ mvuh htaˇ kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve taˍ laˬ-oˬ ve k'o ma le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ chi chi hk'e le ve maˇ heˆ ve pa taw leh chi ve teˇ hk'aˇ loꞈ la ve k'o, chi hk'e ve pa taw leh, laˬ kuiˬ awˬ moˍ g'a nyi ve awˬ ha hpu awˬ moˍ law k'o hk'e leh hpiˇ le tehˆ le te ve yoˬ. Ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi hk'e gawˬ e te leh, bon lawˬ ve chi hk'e le ve te ve chi pa taw leh chi ve a nyi a nyi, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ bon lawˬ ve chi bon lawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ ha hpu awˬ moˍ bon lawˬ ve oˇ ve chi bon lawˬ ve awˬ moˍ maˇ heˆ, bon lawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shu ve k'o shu oˇ hk'e le ve awˬ hkui loˍ ve a pa taw oˇ hk'e le te ve. Ngaˬ hui k'o ngaˬ hui ve awˬ hkui chi hk'e le ve cawˬ ve pa taw chi hk'e le ngaˬ hui te ve. A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh ca hkawꞈ la ca kaˆ la ve oˇ ve maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ maˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ k'ai ve, Yoˇhanˬ 4 maˬ 24 awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve k'oˆ ve law le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e le oˇ hk'e le ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ maˇ nyi, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve teˇ Saˍmo-eˍlaˆ le, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ehˉ 7 awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve. Pawˇ rawˇ hpehꞈ Saˍmo-eˍlaˆ le, jawˇmawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ te tuˬ ve naˍ maˇ ca pfuhˍ e te ve oˇ ve Yeˍsehˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laˬ ve, naˍ maˇ pfuhˍ tuˬ ve ca maˇ k'o, oˇ chi hpawˇ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ, awˬ hk'eun mvuh hk'eun awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, toˇ chi maꞈ yaˇ te law, chi ve yawˬ ehˉ jawˇmawˇ te tuˬ ve k'o naˍ maˇ pfuhˍ keu te G'uiˬsha k'oˆ taˇ te, taˇ pfuhˍ sheˍ, chi hpaˇ maˇ heˆ ngaˬ leuˆ a ve le. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw Daˍviˆ ehˉ oˇ yawˬ hawˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ kuˬ k'awꞈ la le, chi ve a yoˬ, haˉ pfuhˍ keu loˬ, chi ve yoˬ ngaˬ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi nyi law k'o, Daˍviˆ ehˉ chi awˬ viˉ paˍ hui hk'e kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ hui k'o awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ hk'eun mvuh hk'eun maꞈ kaꞈ hk'a te chehˇ ve jawˇmawˇ te hpehꞈ law law le. Saˍmo-eˍlaˆ naˍ maˇ pfuhˍ keu yoˬ te G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ nyi ve k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, a lo, chi ve teˇ shiˉ aꞈ yawˇ ve hpaˇ cawˇ hk'e te leh, oˇ ve maˬ oˇ hk'e te tuˬ ve, chi ve teˇ shiˉ aꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ chi hk'e hkanˍ tuˬ ve, chi ve teˇ shiˉ aꞈ hk'e k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e k'ai tuˬ ve, oˇ ve awˬ nuˬ hui aꞈ maˇ caˇ daꞈ taˇ caˇ shu sha, oˇ ve aꞈ taˇ ca dawˇ nyi. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, hk'aw hk'e te leh ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ hpaˍ laˇ shehˍ hpaˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve le, oˇ ve teˇ maˬ ceh k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve chi ngaˬ hui co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ la tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma heh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'a muiˬ hkawˇ hk'a dehꞈ daꞈ ve, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ daꞈ ve k'a maˍ piˇ k'o nyi ma nuˇ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ geh ve chaw le, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, chi hk'e hpawˇ hk'e ceh ceh maˇ k'ai ve a pa taw leh le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ geh ve chaw chi neˇ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ kaꞈ maˇ tawˆ mehˍ. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a piˇ k'o tawˆ e ve cawˬ ve k'o neˇ chi le. Chi hk'e le cawˬ ve mehˍ. Chi a pa taw leh, liꞈ hkawˇ k'a laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ nyi ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ le le, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ le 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 G'uiˬsha chiˇ mvuh a ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'a chehˇ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ na chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ a na leh ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ neˇ tuˬ, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a laˇ chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve te laˇ chehˇ ve le. Chi pa taw leh oˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'a leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a ga laˇ chehˇ ve k'o, g'aw caˇ caˇ ve mehˬ tuˬ awˬ pon aˉ lehꞈ keu laˇ chehˇ ve k'o, aˉ hpeꞈ keu laˇ chehˇ ve k'o, oˇ ve naˍ paw hpawˇ keu laˇ chehˇ ve k'o, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ le liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'a leh, chi pa taw leh, yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'a leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve co ha awˬ hk'aw hpawˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ awˬ tehˬ awˬ na caˉ daꞈ g'a ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'a leh awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, po htawˇ k'ehˆ sheˍ le, paˇ g'uiˬ g'a k'aw e la yoˬ le jaˇ, g'a mawˬ daꞈ law k'o, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'o, teˇ ceuˬ dawˇ chehˇ le, a suhˍ puiˉ chi k'o hk'aˬ htaˇ chehˇ a mawˬ k'o, nyi ma hk'aw k'o yaꞈ hk'aˇ mawˬ k'aw k'o le, g'a mawˬ daꞈ e chehˇ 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 la k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ chi hk'e le le, chaw yaˇ chi hk'e le ve ceˇ nyi, G'uiˬsha chi hk'e le mehˆ awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve. Nawˬ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ g'a k'oˆ chehˇ, awˬ hk'aw hpawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le, awˬ hk'aw hpawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le oˇ ve a nyi. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ tuˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, chi te oˇ te maˇ heˆ sheˍ le k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'a leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve co ha G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw hpawˇ ve a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw leh, co ha awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ le, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Co ha awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, awˬ ha awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ co ha awˬ hk'aw naˉ chaweh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ le. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh bon lawˬ aˉ leh hpaw taˇ keu aˉ leh bon lawˬ aˉ k'awꞈ k'a muiˬ liꞈ k'a tawˆ e k'o hk'e leh, bon lawˬ ve mehˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve co ha leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw nawˬ maˇ cawˇ caˇ maˇ te ve law k'o, nawˬ hk'aˬ maˇ teˇ g'aˇ te hkehˍ hpeˆ hk'aˬ maˇ teˇ g'aˇ te leh hk'e sheh hteˇ kaꞈ hteˇ le, laꞈ sheh k'ehˉ mehˆ kaꞈ mehˆ, nawˬ ve co ha leh G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ ve teˇ pawˆ maˇ biˇ sheˍ, maˇ gaˬ sheˍ. Maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve chaw, nyi ma awˬ hk'aw co ha awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ tehˬ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ laˇ k'o awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ g'a te ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu chi ma ma ve maˇ heˆ sheˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a yeˇ g'a te tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ ve awˬ hk'aw awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ juˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ la k'o, liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi maˇ heˆ pa taw leh, nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te guiˇ kaꞈ te guiˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw ve awˬ tawˆ la ve awˬ ceuˬ te ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chi hk'e leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw te tawˆ la ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha te piˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e le, bon lawˬ hpehꞈ k'o k'oˆ daꞈ, po htawˇ hkawˇ yeˬ Sawˉluꞈ ca k'a ve te ve ceˇ, po htawˇ k'a k'a maˇ g'a g'a nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hkiˉ taˍ leh k'a g'a mawˬ, po htawˇ hk'e ceh ceh k'o a ma ca te ve leh k'oˆ leh, oˇ ve g'uiˬ yawˬ jaˇ leh, k'oˆ guiˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve le. Ha k'aˉ jaˇ k'o yoˬ tehꞈ tehꞈ k'o hk'e leh le, shu nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ taˍ leh k'a g'a ve awˬ maˇ nga e k'o, nawˬ hui ma mui a kuiˬ ceh kaꞈ tu la maˇ sheˍ ve le, shu ca g'uiˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ceh ca k'oˆ daꞈ guiˇ tuˬ ve bon ca lawˬ la ve maˇ heˆ k'o, shu hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ, liꞈ hkawˇ hk'aˬ hk'e te k'a g'a yaꞈ piˇ, shu nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e ceh ceh coˇ caˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ k'a maˇ g'a, nyiˇ pawˆ k'a maˇ g'a, nyiˇ pawˆ k'a maˇ g'a, shehˆ pawˆ k'a leh awˬ leh meuˇ k'a g'a htaˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te k'a g'a ve, oˇ shu chi G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh coˇ caˇ leh chiˇ mvuh ve law a k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw laˬ leh liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a k'o, beuꞈ jaˇ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a cawˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a k'o maˇ k'a ca pa taw po htawˇ kanˉ vawˇ paˍ g'awˬ na dawˆ ve le. G'awˬ hteˆ hehˇ ve, g'awˬ hteˆ baˬ ve, kaˇ laˇ kaꞈ mawˬ ve, kaˇ laˇ mehˆ g'uˇ suhˍ te ve le. Chi ve teˇ hk'awꞈ gaˬ leh g'a k'awꞈ k'a leh kaˇ laˇ oˇ ve g'a k'awꞈ laˬ ve mehˍ. Oˇ chi teˇ hk'awꞈ leh liꞈ hkawˇ g'a k'a leh chi hpaˇ lehˬ, oˇ nyi hk'awꞈ hk'e le maˇ k'ai ve le k'o, kaˇ laˇ oˇ kaꞈ nawˇ a sheˍ law k'o, bon pawehˇ te kuiˬ awˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ la ve chi hk'e leh liꞈ hkawˇ k'a gaˇ jaˇ ve k'oˆ ve nawˬ maˇ g'a k'a ve pa taw leh, oˇ hk'e maˇ k'a tcuh laˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a ve k'oˆ leh beuꞈ a ma caˉ daꞈ ve le k'oˆ ve nawˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a ma caˉ daꞈ leh maˇ g'a k'a k'o, yaꞈ piˇ maˇ g'a k'a ve yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve a caˉ daꞈ ve a yeˇ uiˍ ve maˇ heˆ le. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chaw, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ g'a te k'o beuꞈ ve, oˇ hk'e maˇ g'a te k'o beuꞈ ve, chi hk'e maˇ te k'o maˇ cawˇ ve, oˇ hk'e maˇ te k'o maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui oˇ hk'e le ve a ceh ca teh sheˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi le. Chi hk'e maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve. Nyi pa taw leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na co ha awˬ hk'aw tawˆ la ve G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh mehˆ awˬ hk'aw hpawˇ hk'a dehꞈ tawˆ la ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh k'a muiˬ hkawˇ k'aˉ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi neˇ maˬ k'a peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehˇ k'ai yoˬ k'o, chaw kaˬ lo ceh bon lawˬ leh k'a peuˬ aˉ k'o hpehˇ tawˆ e laˇ k'o, bon lawˬ ve hpehˇ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ bon yehˬ hk'aw tawˆ e awˬ kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˉ ve oˇ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ bon yehˬ nyi miˉ hpeꞈ tawˆ e laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui maˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi le. Awˬ bon yehˬ ceh loꞈ la leh ca te ve ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te ve awˬ liˇ te ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh ngaˬ hui nyi leh hkui hteˆ poˬ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Te ve awˬ liˇ aꞈ ceh te ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh nyi leh awˬ hk'a leh venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o hk'a leh yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le yoˬ, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve aꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma dawˇ cawˇ kaꞈ shu teˇ g'aˇ hkui hteˆ poˬ la ve awˬ ceuˬ aꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ law k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a shaˍ tiꞈ ve le. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. I ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ i ve, yonˍ i ve chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ law k'o kaꞈ, yawˇ ve k'awꞈ peꞈ haˉ pui mawˬ hpehꞈ leh awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu leh daꞈ leuˉ ve yoˬ k'o, chi pa taw ngaˬ hui maˇ shiˍ leh na g'a awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ te ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ te leh shu hkui hteˆ poˬ tuˬ hpehꞈ sheˍ law k'o kaꞈ g'a tehꞈ a sheˍ ve le, maˇ na g'a sheˍ pa taw k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw te ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ a hk'e le maˇ te ve htaꞈ bon lawˬ ve oˇ hk'e taˇ dawˇ, bon lawˬ ve maˇ heˆ oˇ hk'e taˇ dawˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ hui maˇ hpanˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a law k'o, oˇ hk'e ceh nawˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e ceh yonˍ g'a law k'o, oˇ hk'e ceh nawˬ G'uiˬsha taˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ pawˇ leh te laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma nuˇ la leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve, caˇ mehˍ tuˬ te laˇ chehˇ ve nawˬ awˬ chiˇ oˇ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ chiˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ a shu awˬ to hteˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve oˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha mawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai piˇ. Awˬ baˬ hpawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ bon yehˬ hk'aw ceh tehꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o maˇ jaˇ le. Shu maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ le. A hk'e le sho baˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Awˬ yanˇ ca sho la ve teˇ naˍ riˍ liꞈ ca mui baˬ la ve chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Bon lawˬ la ve chi ve teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ g'a le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e yaw laˇ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e peꞈ pa laˇ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e ga laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'aw hpawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ heˆ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ te ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le maˇ g'a sho baˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ puiˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a ponˬ la chehˇ ve, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ g'a leh, nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw tanˇ chehˇ loˍ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon ngeuˍ ce laˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ tuˬ, ponˬ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tanˇ chehˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ chi pon ha pon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw keu daꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ mawˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chaw mvuh lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hk'a shuˍ taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'aˉ mvuh le naˍ baꞈ 242, 242 beuꞈ k'o saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve bon lawˬ yaˇ chi hk'oˆ, nyi ma luˬ leh taˍ leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a hpaw chehˇ. Yawˇ ve hkawˇ yawˇ geh la k'o, yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve bon lawˬ yaˇ chi hk'oˆ, Yeˍsuˆ nyi geh la leh, nyi ma luˬ leh ve hkawˇ ngaˬ hui lawˬ kawˆ na chehˇ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ geh ngaˬ hui yuˬ k'ai ve k'o, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve bon lawˬ yaˇ chi hk'oˆ, beˬ tuˬ mawˇ tuˬ teˇ hpaˍ, g'a kaˇ ve chaw hui yawˇ hk'oˆ k'oˆ tuˬ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ha ve htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ yuˬ baˬ leh, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve bon lawˬ yaˇ chi hk'oˆ, yawˇ htaꞈ yawˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ leh yawˇ na yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ ve k'ai leh, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, bon lawˬ yaˇ daꞈ ve, ngaˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ceh piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.